Það kom að því, góðan dag. Margrét, ég kom að því að ég fyrst í míkrafón. Ég bý við þann munað að vinna bæði á íþróttafræðasviði og rannsóknum og greiningu. Og það sem ég ætla að tala hér í dag er, eins og yfirskriftin gefur til kynna, íþróttir og forvarnir á tímyndum. Geti sagt, bara haldið börnunum okkar í íþróttum. Ég ætla aðeins að renna yfir það hvað við höfum verið að sjá í okkar rannsóknum. Ég fyrst og síðast að nota gögn frá R og G. Og þetta gagnagrunnur sem við erum með upplýsingar um börn og ungmenni frá 1992 og hefur raunar verið uppistaðan í allri forvarnanálgun á Íslandi síðastliðin 20 ár. Og við kunnum þetta og við kunnum þetta rosalega vel. Við vitum hvað þetta er, það eru sem skipta máli þegar kemur að forvarnum í varða vímuefnaneyslu og ég ætla fyrst og síðast að fókusa það, vímuefnaneyslu barna og ungmenna. Og það sem ég ætla að segja ykkur frá er, við kunnum þetta íslenska módeli, við erum frekar hrokafull. Og við höfum alveg efna á því vegna þess að hér höfum við náð bestum árangri. Við erum best í heimi þegar kemur að forvörnum í garð vímuefnaneyslu. Og við eigum að vera stolt af því. Af því ég kenna á íþróttafræðasviði þá mér mjög tamt að tala íþróttirnar og fólk spyr mig gjarnan að býta en tónlist, myndlist, leiklist. Hefur það ekkert að segja? Jú. Lykilatriði verndandi þáttum sem þið sjáu hér í þessu íslenska módeli er skipulagt íþrótta- og tómstundastarf og það er bara lykilatriði þar að við séum með fullorðinn fagmenntaðan einstakling sem heldur utanum. Það er ekki nóg að senda barnið út að hlaupa eða leika sér og það er ekki nóg að láta lítið litabók. Við þurfum fullorðinn fag einstakling sem ber ábyrgð á skipulegur heldur utan um starfi. Þar liggur lykillinn. Og það er kannski þar sem við höfum náð hvað mestum árangri vegna þess að við foreldrar gerum gífurlega kröfur þegar kemur að því hvernig þjálfarar, kennarar, barnan okkar eru menntuð. En allavega ég ætla að fókusa það en aðrir verndandi þættir eru sem sagt foreldrar og forráðamenn. Það er líða vel í skólanum, það er verið í góðu samráði við foreldrar, forráðamenn og kennara og þið þekkið þetta ekki. Við erum honum svolítið góð að vinna eftir þessu. Áhættuþættirnir eru svo jafningjahópurinn að eiga vini sem eru í neyslu og þetta óskipulagða hangs og þessar óskipulagða athafnir sem voru mjög gjarnan, tíðkuðust mjög gjarnan þegar ég var úlingur og lituðu okkar starf og við getum sagt í dag erum við svolítið að velta fyrir okkur, ég ætla ekkert að fjalla það, mér er þetta rétt að við höfum það í huga, að þetta óskipulagða hangs er kannski það sem að við og öll og börnin okkar þar með talin erum að gera á netinu. Og það er kannski það sem við höfum pínu áhyggjur af og þið sjáu það líka bara í allir umræðum börn og úlinga í dag að það eru þessar áhyggjur samfélagsins um tíma sem er varið þar og hvaða hættur eru þar mögulegar. Ég sagði að við varum best í heimi og við erum það. Mér leiðist þetta, ég er ein af þeim sem að skammast mín ógurlega þegar þetta var notað hér á einhverjum góðari stripptíma. En í þessu sambandi við erum það og mér finnst svo áhugavert að sýna ykkur þessa mynd hér sem að sýnir okkur samstarfsborgir rannsóknar og greiningar. Við erum í samstarfsverkefni sem heitir Youth in Europe, þar sem við vinnum með fjölmörgum öðrum evrópskum borgum og erum í raun og veru bara að innleiða þetta íslenska módel eins og við gerum hér á landi. Og hérna sjáum við Reykjavík árið 2015, samanborið við, og ég er alltaf spurning, hvað heita þessa borgir, ég segi ykkur það ekkert, en það skiptir svo sem engu máli, en þetta eru upplýsingar sem við færum samstarfsfólki okkar. Og þeim fallast hendur og þeir segja, þið eru það einstök, þið eru það eiga, þið eru svolítið skrítin, þú veist, erfitt að flytja inn og þið eru svo fá. Og það er ekki vinnandi vegur að við komum til með að ná þessum árangri. Getið ímyndað ykkur að vera borgir sem fær 29% inn og horfa á Reykjavík með 5% ölvi síðastliðna 30 daga. Og þá bendum við þeim á hvernig staðan var hjá okkur 98. Og ég man rosalega vel allavega 98. Stundum eru nemendur mínir allavega fættir, jú, þeir eru flest allir fættir, en ekki orðnir eitt rosalega stálpaðir. En ég man rosalega vel þessa tíð. Og við þurfum að hafa þetta í huga. Vegna þess að árangur sem við erum búin að ná sýnir okkur eitt sem er svo ofboðslega fallegt og það er alveg sama hvað við erum að díla við. Við getum breytt hugarfari. Vegna þess að ég veit líka að það er einhverjum inni sem er svona sirka á aldri við mig, jafnvel pínlítið eldri og þegar við vorum úlingar þá vorum við niður í bæ að gera hluti sem við áttum ekkert að vera að gera, höfum engan aldur eða hvað þá þroska til og foreldrar okkar hölluðu svolítið, það er gott þetta tekið upp, þannig að nú sjá mamma og pappa kannski loksins. Foreldrar okkar hölluðu sig svolítið aftur í stólum og sagði úlingar. Og það var einhvern veginn bara svona ákveðin sátt um það í samfélaginu að það væri þarna eitthvað skrítið þarna úti sem hétt úlingar og væri rosalega erfitt að díla við. Svo tók samfélagið sig saman og það fallega við þetta og ég verði næstu í klökk og pínu væminn að fólki sem vinnur úti með börnunum fóru að nota gögnin sem að fólkið í fílabeinsturnunum sem eins og var oft var að safna og var að vinna og rannsóknargögnin voru hagnýtt á vettvangi og það sem að við höfum séð í gegnum tíðina að við afhendum skýrsluna hvernig staðan er í tilteknum skóla eða sveitafélagi, hvernig það sem það er og það er unni með það og það er notað og það blikkar ljós ef eitthvað er að klikka. Og þess vegna finnst mér svo mikilvægt að við sýnum þetta hérna, við getum breytt hugafæri og við eigum líka halda því á lofti að yfirgnæfandi meirihluti ungmenna á Íslandi og hér tíundabekk
hefur aldrei notað áfengi, sígarettur, marijuana. Og það eru skilaboð sem ég held að sé mjög mikilvægt að koma til barnanna okkar. En íþróttaiðkun og vímuefnaneysla. Tala ég hratt. En það ekki. Þetta bara 10 mínútur. Íþróttaiðkun og vímuefnaneysla. Við þekkjum það líka að íþróttaiðkun barna á Íslandi ótrúlega há. Og meina, við höfum náð ótrúlegum árangri. Við erum ekki besti heimi þar, ekki ennþá. En við höfum samt náð ótrúlega góðum árangri þegar kemur að íþróttum. Og árangri í íþróttum. Við tölum að horfum á landsliðin okkar raun og veru í fjölmörgum, hérna, fjölmörgum íþróttagreinum og það mjög hátt hlutfall sem að stundar íþróttir. Mörgum finnst of, mörgum finnst tími barnan okkar vera orðin of skipulagður, of þéttbókaður, barnin kunni ekki lengur láta sér leiðast vegna þess að það stöðugt verið með prógram. En enga síður, þá er margt gott í þessu. Hérna sjáum við 8. 9. og 10. bekk frá 2000-2016 sem að stundar íþróttum í íþróttafélagi fjóru sinnum vikað oftar. Og þar erum við með rétt innan við helming sem fjóru sinnum í viku eða oftar árið 2016. Og þið sjáuð muninn af því ég veit er vel lesa að læsa á línurit og ég ætla ekki að þylita frá 2000 til 2016. Þannig að þetta helst svipað. Og það sem er alveg ótrúlegt í þessu sambandi og þess vegna mér svo tamt að tala íþróttirnar, líka kannski vegna þess að íþróttafélögin fara að átta sig á hversu veigamiklu hlutverki þau gegna í samfélaginu. Og af því að Þjálfarinn hefur raun og verið oft miklu betri tök á að tala við börnin heldur en kennarinn. Við lítum allt öðrum augum eða þegar maður er barn eða úlingur allt öðrum augum á þjálfarann heldur en kennarann sinn. Í fyrsta lagi erum við oftast í íþróttum að fúsum að frjálsum vilja. En ef við sjáum þetta að í 7. og 7. bekk árið 2015 var 80% af árgangi á landsvísu í íþróttum einu sinni vikað oftar með íþróttafélagi. Þetta eru ótrúlega töl. Og ég hef engin gögn til samanburðar vegna þess að það eru raun og veru engin önnur gögn sem eru eins og þessi gögn en ég held að þetta sé algjörlega einstakt á heimsvísu. Og þegar við erum komin í 10. bekk erum við með rúmlega helming af árgangi af því þetta eru þýðisgögn sem er virkur í íþróttum einu sinni viku oftar. Og ég spyr mig líka oft af þessu vegna þess að við vitum að það sem er skotið á íþróttinnar er brottfallið, er það kannski bara eðlilegt? Er kannski bara eðlilegt að þegar þú ert með 80% árgang að það verði eitthvað brottfall? Og við vitum líka þeir krakka sem eru í íþróttum og temja sér þann lífstíl, ef við getum orðað þannig, halda áfram að hreyfa sig, halda áfram að hugsa líkamann. Þau eru með pínlítið öðruvísu hugsunhátt ef þau alast þannig upp. Þetta eru börnin okkar í dag svo stórkostlega. Ekki aumingjar eins og sumir vilja meina. Þetta er kannski lykillinn sem ég ætlaði að tala vímuefnaneysla greind eftir því hvort nemandi stund í íþróttum í íþróttafélagi. Hér eru allir saman 8. 9. og 10. bekkur og þetta eru nýjustu gögnin okkar 2016. Bláa súlan sýnir þá sem að stundana aldrei íþróttir, svo kemur rauða einu sinni þrisvar og græna fjóru sinni viku ofta. Það alveg sama hvar við komum niður að alltaf verða þannig að þeir sem stunda íþróttir mest eru hlutfallslega ólíklegastir til þess að vera í vímuefnaneyslu. Það alveg sama hvar við stígum niður. Ég ætla sérstaklega að benda ykkur á munn- og neftóbaksneyslu. Vegna þess að þar höfum við oft þá mynd að munn- og neftóbaksneysla tengist íþróttunum alveg sérstaklega. Og það er ekki hér. Við sjáum hærri tölur þegar við komum upp í framhaldsskólan, vissulega það verður ákveðið stökk, það kannski næst í maraþon fyrirlestur. Það verður ákveðið stökk milli grunnskóla og framhaldsskóla þó við sjáum líka breytingar þar. En það alveg sama hvar við stígum niður, íþróttirnar hafa þetta forvarnar gildi. Bara svona til þess að benda ykkur á frekari fróðleik vegna þess að þetta takmark og koma kemur áleiðis á 10 mínútum, að þá sjáum við í rannsóknum sem að fræðimenn hjá rannsóknum og greiningu hafa verið að vinna og fleiri, þið getið nálgast inn á rannsóknir.is, að íþróttaiðkun og hreyfing og heilsurækt hefur margvísleg jákvæð áhrif og í raun og veru er það sama hvar við komum inn. Og ég ekkert að segja þessi endilega akkurat íþróttir sem skiptir höfuðmáli heldur umhverfi og það umhverfi sem barnið helst upp í sem er að skila þessum árangri. Við sjáum hérna, það er sem sagt hreyfing og þjálfun, það tengist námsárangri, við sjáum það á hérna dregur líkur og offitu, við sjáum það bara með sjálfsmynd og lífshamingju, það er raun og veru sama hvar við stígum niður.